اهدنا الصراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وعظم وكرم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد فيا أيها الحاضرون المسلمون المتقون رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعة رسوله لعلكم ترحمون. وقال تعالى في القرآن العلي العظيم وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في آية أخرى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Hadirin kaum muslimin Allah yang berbahagia. Tentunya yang lebih utama dan paling mulia adalah kita memuji Allah Subhanahu wa taala atas berbagai nikmat yang sampai sekarang masih kita terima dengan baik dan benar. Kemudian salawat dan salam kita sampaikan kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, ayat yang kami baca tadi dalam surah Al-Anbiya ayat 107, Allah berfirman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah kami mengutus engkau hai Muhammad kecuali keberadaanmu menjadi rahmat bagi seluruh alam. Hadirin, ada 3 poin penting dalam ayat ini. Inti dari apa yang kita ingin ngomong. Yang pertama adalah Allah dengan lafaz na, wa ma arsalna. Lalu yang kedua Muhammad dilafazkan dengan ka, wa ma arsalnaka. Lalu yang ketiga rahmat, illa rahmatan. Lalu yang keempat lil alamin, bagi seluruh alam. Keberadaan Nabi, kelahiran Nabi di muka bumi adalah pokok dari segala rahmat yang Allah turunkan. Tidak hanya sebatas kepada manusia. Ayat ini dikatakan lil alamin, bagi seluruh alam tanpa kecuali. Agama yang beliau bawa menjadi rahmat bagi kita. Diri pribadi beliau menjadi rahmat bagi kita. Akhlak beliau dalam hidup dan kehidupan panutan bagi kita. Maka itu sebabnya segala aspek hidup dan kehidupan Rasul itu menjadi rahmat, hanya dengan syarat orang itu beriman dengan sepenuh hati. Oleh karena itu di dalam surat Yunus Allah bilang, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatih falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Katakan hai Muhammad, berkat karunia dan rahmat Allah, hendaknya seluruh umat manusia falyafrahu, senang, gembira. Kelahiran Nabi harus kita sambut dengan gembira. Permasalahannya sekarang, kita pintar dan bisa meminta rahmat kepada Allah, tapi telah kita mendapat rahmat tidak terpancarkan dalam hidup dan kehidupan. Maka itu sebabnya rahmat hanya baru sebatas
rutinitas yang kita kerjakan. Menilik kepada seluruh umat manusia. Negara-negara Islam di mana banyak pengikutnya, tapi rahmat dikesampingkan. Maksudnya rahmat dari Nabi yang lebih diutamakan, bukan itu. Hadirin, salah siapa dalam hal ini? Salah kita semua. Yang diberi kekuasaan memimpin negara, salah juga. Rakyat mencontoh pemimpin yang tidak benar, salah juga. Al-Quran sebatas dibaca tapi tidak diamalkan, salah juga. Maka itu sebabnya segala sesuatu yang datang dari Rasul, dari Nabi, wabil khusus yang datang dari Allah lewat firman-Nya, semuanya rahmat. Hudan wa rahmat. Di ayat sebelumnya dalam surah Yunus. Karena itu hadirin kaum muslimin, baginda Rasul memiliki sesuatu yang beliau punya. Semuanya dikasih nama dengan nama yang membawa rahmat. Dalam literatur disebut di situ Nabi banyak mempunyai kepemilikannya. Seperti di sini dikatakan, dalam riwayat disebutkan perisai Nabi yang selalu menjadi perisai dalam hidup dan kehidupan, itu Nabi menamakan dengan istilah Zatul Futul. Kemudian pedang Nabi yang sering beliau pakai ketika beliau berperang, itu disebut dengan Dzul Fiqar. Kemudian tidak hanya itu, pelananya Nabi ketika beliau naik unta dan naik kuda, itu beliau namakan dengan Ad-Dab. Bukan hanya itu, kemudian tikarnya tempat Nabi tidur, tikarnya ketika Nabi duduk di atas kudanya, beliau namakan dengan nama Ad-Daus. Bukan hanya itu, cermin yang beliau pakai setiap hari untuk beliau bercermin, ketika mau bercermin, beliau istilahkan dengan surah Al-Midallah. Tidak hanya itu, gelas yang sering beliau pakai untuk minum juga beliau namakan dengan As-Sadr. Kemudian yang terakhir, tongkat yang selalu beliau pakai di mana beliau sedang bertugas disebut dengan istilah Al-Mansyur. Artinya tidak hanya manusia yang mendapat rahmat, tapi segala apa yang ada di muka bumi ini menjadi rahmat. Dengan syarat mau kita mengamalkan, mau kita mempraktekkan sifat bentuk ibadah Rasulullah SAW yang beliau tinggalkan. Kita tidak akan sama dengan Nabi. Nabi lahir di Makkah, dikubur di Madinah. Kita lahir di Jakarta, mungkin dikubur juga di Jakarta. Beliau lahir 1400 sekian tahun yang lalu, kita lahir baru sekarang, tidak pernah ketemu Nabi. Kemudian hadirin kaum muslimin hamba Allah, tapi yang bisa menyatukan kita dengan Nabi adalah dalam melaksanakan sunnah yang beliau tinggalkan. Maka itu sebabnya segala sesuatu yang ada di muka bumi ini menjadi rahmat bagi orang-orang yang mau memanfaatkan rahmat itu dengan baik dan benar. Dalam diri baginda Rasul, rambut beliau kemudian dipegang oleh Khalid bin Walid dan dimasukkan ke dalam pecinya ketika dia berperang. Dengan rahmat dari rambut itu, Khalid bin Walid setiap peperangan tidak dan belum pernah kalah, kecuali beliau sudah mencabut rambut baginda Rasul dalam pecinya. Tidak hanya itu, seluruh pepohonan baginda Rasul melewatinya, pohon itu sunjuk memberi salam kepada baginda Rasul, mengucapkan salam kepada baginda Rasul. Cuman para sahabat tidak tahu. Tapi Nabi mengatakan, tunggu dulu sebentar, aku mau menjawab salam dari hambaku, yaitu pepohonan. Hadirin, maaf, kotoran yang keluar dari baginda Rasul
ketika beliau berhijrah dari Makkah ke Madinah dalam perjalanan, kemudian baginda Rasul beristirahat sebentar, lalu beliau mengatakan, tunggu sebentar, saya ingin buang hajat dulu lebih dahulu. Kemudian Nabi menyingkirkan diri dari tempat keramaian, beliau buang air besar. Yang anehnya, setelah beliau buang air besar, seluruh yang keluar dari kotoran beliau itu dimakan oleh binatang hasyarat, tidak ada kecuali. Sehingga ada seorang sahabat dalam rombongan mengatakan, tunggu sebentar, saya juga ingin buang hajat. Padahal dia ingin melihat bagaimana bentuk daripada kotoran Nabi yang keluar. Begitu dilihat, satu pun tidak ada lagi tersisa. Yang anehnya, dia mencium bau harum. Itu artinya semua rahmat yang terdapat pada diri Nabi, pada ajaran Nabi, pada kitab suci yang dibawa Nabi, dan pada sunnah-sunnah yang kalau kita amalkan dengan baik akan membawa kemanfaatan bagi kita. Hadirin kaum muslimin, hamba Allah. Oleh karena itu, maka sebagai rahmat yang Allah turunkan lewat Nabi, lazimnya bagi kita, maka itu sebabnya Nabi punya hak. Apa hak dari Nabi? Untuk kita mencintai Rasul. Yang kedua, Nabi punya hak untuk kita menaati segala aturan dan perintah yang datang dari baginda Rasul. Nabi punya hak untuk disolawatin, dibacakan solawat kepada baginda Rasul. Karena solawat menurut Imam Al-Jazuli itu hampir 40 macam hikmah yang terdapat dari bentuk solawat yang kita ucapkan. Terlepas kita mau baca Sayyidina atau tidak membaca Sayyidina, tapi yang penting Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad atau Allahumma salli ala Muhammad. Maka itu sebabnya solawat yang paling manjur adalah solawat Jibril, yang itu kalau kita amalkan setiap hari 100 kali setelah setiap salat fardu, berarti kita melaksanakannya sebanyak 500 kali dalam sehari. Pendek, tidak panjang, bunyinya sallallahu ala Muhammad. Hikmah Imam Asy-Sya'rawi dalam kitab Al-Mawahib dikatakan, ketika seorang mengucapkan salawat kepada baginda Rasul, sampai dikatakan oleh Imam Sya'rawi ini, hampir seluruh malaikat sebanyak gunung yang ada di muka bumi itu menyaksikan dan mencatat. Maka itu sebabnya selawat yang diucapkan oleh umat Muhammad tidak akan pernah sia-sia. Selawat itu akan menjadikan sesuatu yang sangat bermanfaat bagi kita. Ketika kita mau wafat, ketika kita nazak, Rasulullah SAW dalam satu riwayat mendatangi kita, menanyakan kepada kita, memberikan solusi kepada kita. Andaikan kita mau diwafatkan oleh Allah, maka diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Hadirin, orang yang sakit, kalau dia berselawat, lewat selawat penyakitnya bisa sembuh. Hanya dengan meyakini satu-satunya amal yang dikerjakan Allah, kemudian diperintahkan kepada para malaikat, hanya selawat. Nabi Allah Subhanahu wa taala berselawat. Nabi para malaikat juga berselawat. Maka kewajiban bagi kita tiada lain mencintai beliau dalam bentuk kita berselawat. Berselawat tidak perlu wudu, tidak perlu tempat, dimanapun, kapanpun, dan saat bagaimanapun. Kalau selawat sudah menjadi rutinitas kita, maka hidup dan kehidupan kita akan berbahagia dunia dan akhirat. Hadirin kaum muslimin, hamba Allah yang berbahagia. Mudah-mudahan dengan sekelumit yang kami sampaikan akan membawa kebahagiaan bagi kita selama kita mau mengamalkan dengan baik dan benar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi al ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu ghafurur rahim. Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala. La hawla wa la quwwata illa billah. Ma ba'd. Fa ya ayyuhal hadirun al-muslimun al-muttaqun rahimakumullah. Usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'ati rasulih la'allakum turhamun. Satu lagi hak bagi Nabi adalah mencintai keluarga baginda Rasul. Siapa mereka? Ada yang mengatakan seluruh umat Muhammad yang pernah bersyahadat kepada Allah dan Rasul itu keluarga Nabi. Ada yang mengatakan, para ulama mengatakan adalah khusus keluarga Bani Hashim. Ada yang mengatakan khusus baginda Rasul dan keturunannya. Terlepas dari itu, tapi semuanya itu benar. Maka itu sebabnya, qul la as'alukum alaihi ajra illa al-mawaddata fil qurba, dalam surah Asy-Syura juz 25. Allah, kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, aku dalam berdakwah tidak meminta upah. Aku tidak meminta ganjaran dan pahala dan sesuatu yang menyebabkan engkau susah. Tidak. Tapi cukup bagi kau adalah illal mawaddata fil qurba. Engkau mencintai keluarga dekatku. Keluarga dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan pernah kita mengatakan itu ada kekurangannya. Wabil khusus antara istri Siti Khadijah dan Fatimah Zahra, mana yang lebih utama di antara kedua wanita ini? Ada yang mengatakan Khadijah karena seluruh hartanya sudah dimanfaatkan untuk kepentingan agama. Yang notabene hartanya 2/3 dari harta baginda Siti Khadijah habis, artinya 2/3 seluruh harta orang Makkah itu milik daripada Khadijah. Tapi ada yang mengatakan bukan dia yang paling hebat, tapi Fatimah Zahra. Kenapa Fatimah Zahra? Karena adalah darah daging baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka itu sebabnya ketika Nabi mau meninggal, beliau membisikkan kepada Fatimah, "Ya Fatimah, sebentar lagi saya akan kembali kepada Zat yang Maha Kuasa." Lalu Fatimah nangis. Menjelang 5 menit setelah itu, lalu Nabi mengatakan lagi kepada Fatimah, "Ya Fatimah, 6 bulan setelah aku meninggal, engkau akan menyusulku." Lalu ketawa Fatimah Zahra. Mana di antara dua manusia ini yang lebih utama? Dua-duanya sama pentingnya. Maka itu sebabnya mencintai keluarga baginda Rasul sama dengan kita mencintai Rasul. Jangan pernah dalam hati kita mengatakan ini kurang, itu kurang, ini bukan, itu bukan. Justru kita yang bukan, justru kita yang kurang, tidak mengerti. Maka itu sebabnya hadirin kaum muslimin, dalam hati kita jangan pernah ingin mendustakan segala apa yang beliau lakukan kepada kita. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Radhiyallahu 'ala arba'atil khulafa'ir rasyidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa 'ala baqiyati sahabati Rasulillah ajma'in wa 'alaina ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qira'atana wa taubatana wa tamin taqsirana ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansuril Islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal musyrikin
والمبتدعة والشيوعيين أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين وفي غزة في بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم رب دمر أعداءهم. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا الله إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من شر العاقبة وسوء الخاتمة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا يا الله آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة الفردوس الأعلى مع الأبرار يا عزيز يا غفور يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر.